Padagos pang pigi-imbestigaran kan Department of Education no DepEd Bicol as in Learners' Rights and Protection Office sa nangyaring rambol kan mga parakawat. Sa secondary male football championship game sa Palarong Bicol kan nakalis na Biyernes sa Bicol University Oval sa Daraga, Albay. Sigun sa tagapagtaram kan opisina kan DepEd Bicol na si Mayflor Humamil, may good panindang pigi-imbestigaran ang nangyaring rambol entre ang grupo kan Naga City Tiger Football Team as in Blue Herons kan Masbate City. Kaya mayo pa sindang pigtatao o pigpapaluwas na disciplinary sanction sa mga imbweltong persona. Suway sa mga nagruruluwas na bareta na suspindido na ang mga estudyanteng kabali sa rambol. No, that is a misinformation. That is not a, kumbaga hindi yan valid na information kasi hindi pwedeng basta na lang magsabi na may sanction na agad na walang ginagawang investigation. Dugang pa niya, nasa maray ng kamugtakan ang mga atletang nakulugan sa rambol na tulos na nataawanin medikal na atensyon kan otoridad. Pigpa sa iraro mandaaninda sa psychosocial first aid ang mga atleta as in sports official. Mga athletes natin, mga coaches, paulit-ulit naman nag-remind ang ating regional sports coordinators and other officials ng BRAA at ng DepEd Region 5, patuloy pa rin. Kaya ang pinaka-goal talaga, pinaka-purpose ng Palarong Bicol is to instill the values, yung sportsmanship, professionalism, teamwork, yung mga ganun dapat ang isinusulong. Aminado man ang tagapagtaram na bakuin yan primerong bes na nagkaigwaninda ipagkakasinarabotan ang mga parakawat sa Palarong Bicol. Hulita dati na ining nangyayari kan mga inot pang palaro. Alagad importante manggiraray ang tamang paggiya sa mga atleta. So, we have to bear in mind sa mga nagpo-post lalo na unang-una i-consider natin yung mga involved ay mga minors. They are still minors na kapag na-subject natin sila for criticism sa social media, mahirap naman yun. Kawawa naman yung mga learners. Dapat natin malaman na ang mga minors, dapat pinoprotect natin yan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. Kasi tapos